Asasakka Avannaata Kommuniani innuttaasut kommunalbestyrelsip kommunip siunissami pilersaarusiortarnissaa pillugu isummat tusarusuppaa. Kommunalbestyrelsi aalajangerpoq Avannaata Kommuniata pilersaarusiorneq piujuaannartitsinerusoq tunngavigissagaa. Taamaattumik periusissiaq nutaaq suliaralugu aallartippugut ukiuni tulliuttuni pilersaarusiortarnissamut tikkuussisoq. Kommunip takorluugaanut pingaartitaanullu nutaanut piujuaannartitsinerup tunngavissarai. Piujuaannartitsineq tassaavoq maanna siunissamilu qanoq ililluta ilinnut, inunnut avatangiisimullu pitsaanerpaamik alungaartitsinissaq pilersinneqarsinnaanersoq. Ima isumaqarpoq pissarititaasut isumalluutigut paarilluarnissaat taamaalilluta nuna ajoquserneqanngitsoq kinguaassatsinnut ingerlateqqissinnaanngorlugu. FN nunarsuaq tamakkerlugu piujuaannartitsinissaq pillugu anguniakkat ineriartortiffiusussat 17-it allaaserinikuuaat, taakku siunissami pilersaarusiortarnissatsinni atussamaarpagut. Atlantiku qulaallugu mittarfissap kommuni tamakkerlugu sorpassuarnik allannguutaasussaavoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq kommunimi pilersaarusiornerput malinnitsissallugu, taamaalilluta pissarsiagut ajunngitsut iluaqutiginiassagatsigit unammillernartunullu piujuaannartitsinissap aaqqiissutissaanik takkuttussanik ujartuilluta. Immikkut ittumik kommunimi suliffeqarfissuit marluusut aalisarneq takornariaqarnerlu ineriartortinnissaat suliarineqassapput. Avatangiiserput silallu pissusaa aamma unammillernartumiipput, tamattalu ataatsimoorluta suliniuteqarnikkut naleqqussartariaqarpugut. Silaannaallu allanngoriartornerata kingunipilui unitsinniartariaqarlugit. Tassa taanna suliniutaavoq FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu anguniagaa piujuaannartitsisoq tunngavigalugu ineriartortitsineq, nunat tamakkerlutik ataatsimoorfigisaat. Kommunalbestyrelsip kissaatigaa kommunip takorluugaa piujuaannartitsinermut nutaamut tunngasoq tigussaasumik aningaasaqarnikkut, inuttut, kulturikkut, avatangiiseq silaannarmut tunngasut iluini atuutsinneqalissasoq. Ukiumut pilersaarusiornissaq tunngavigalugu periusissap sapaatip akunnerani arfinilinni tusarniutigineqartussaavoq. Maannagaarli isummat tusarusukkaluarparput. Avannaata Kommuniata siunissami piujuaannartitsineq tunngavigalugu pilersaarusiorneq pillugu illit isummat malillugu suut sammineqassanersut pingaartippagut. Aamma illit suut pingaartippigit? Taamaattumik nittartakkatsinni apeqqutinik skemalik immersugassanik sanavugut. Skema apeqqutinik imalik immersorukku gavekortit 25 pilersuisumut aamma iPhone 11 Pro pinnaneqarsinnaasunik makitsinermi peqataasinnaalissavat. Isummavit tusarnissaa qilanaararput.